Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction hei ënnert der Rubrik Filmléift géing ech soen. Jo, ech hat jo gesot ech géing dat elo ëfters maachen. Hei si mer erëm mat enger neier Reaction, awer dës Kéier an engem Serienformat. Awer vun eppes wat säin Ursprong definitiv aus dem Film huet, an zwar vun der drëtter Staffel vun The Mandalorian ass den Trailer erauskomm. An jo, deen hunn ech mer nach net ugekuckt. Ech wollt mer dat elo nach hei fir de Video iwwreg loossen an dowéinter kucke mer eis deen haut mol un. Ech hunn e bësse gemëschte Gefiller zu deem ganze Star Wars Franchise ënner Disney. Also Mandalorian hunn ech grandios fonnt. Déi zwou Staffelen hunn ech mega gäre gehat, mee The Book of Boba Fett hunn ech net esou krass fonnt, wéi ech mer et gewënscht hunn. Och en Obi-Wan hätt ech mer méi gewënscht. Ech hat de Look net immens gär, also net den net de Luke, mee den tatsächlech de Luke, haha. An jo, ech ech war ech war net esou begeeschtert. Ech hat et. Jo, ech hat mer dat aneschters virgestallt. An och Andor hunn ech mol leider nach net fäerdeg gekuckt. Jo, dommerweis. Obwuel et mer am Ufank wierklech gutt gefall huet, awer ech weess net, ech di mech an der Lescht grad e bësse schwéier, wat Disney esou ganz mat deene Marke mécht, mat Star Wars mécht an och mat Marvel mécht, hunn ech grad esou e bësse meng Schwieregkeeten. Mee bleiwe mer mol optimistesch mat Mandalorian, well dat war jo wierklech Do hat ech, konnt ech eigentlech näischt drun aussetzen an souguer bei The Book of Boba Fett hu mir déi Episode mam Mandalorian wierklech am absolut beschte gefall. An dowéinter, ja, mol kucken, wat eis dann hei nach esou erwaart, wat eis an der drëtter Staffel erwaart. Ech géing mech zwar och mol eng Kéier erëm iwwer en neie Film iwwer vu Star Wars freeën, vläicht mol The Old Republic oder High Republic, keng Anung, iergendwéi do eng Kéier erëm eppes eraman. Well Star Wars am Kino erliewen ass awer nach ëmmer eppes aneschters wéi doheem hannert dem Fernseh. Dat ass, ja, bon, egal. Äh, kucke mer mol eran. Sou, auf geht's. Our people are scattered like stars in the galaxy. What are we? What do we stand for? Mm, cool. Being a Mandalorian's not just learning about how to fight. You also have to know how to navigate the galaxy. That way, you'll never be lost. Ah, krasse Look. I'm going to Mandalore so that I may be forgiven for my Boah, also dat ass natierlech e Shot, deen krass ass. Also deen hat ee jo schonn am Teaser gesinn, awer dat do, Dat ass eppes, dat war mer virdrun an deene Szenen och schonn erëm an de Kapp komm, wat ee jo wierklech zu deem, zu där Serie muss soen a wat een wierklech zegutt muss halen, ass, dass alles esou handgemaach ausgesäit an esou reell. Also Star Wars huet sech nach ni esou gräifbar no ugefillt wéi, wéi do. Also dat ass jo wierklech fantastesch an et huet deen, dee ganze Western-Charme an Jo, dass eigentlech esou wéi sech fir mech Star Wars eigentlech ëmmer muss ufillen, ass dat wat se mat Mandalorian gemaach hunn an jo, virun allem well et och mol eng Kéier eppes Neies ass. Ok, mir sinn zwar, mir hunn zwar erëm de Luke an et verknäppt sech dann awer iergendwou domat, mee trotzdem steet de Fokus net do drop. Dat heescht mir hunn en neie Charakter a mir erliewen déi Welt nach eng Kéier duerch duerch aner Aen, well dat Universum dat huet jo esou vill ze bidden an Wisou sech ëmmer op déi nämmlecht Charaktere fokusséieren? Weis, weis méi, weis méi, weis mer esou Saachen! My transgressions. May the force be with you! This is the way. There's something dangerous happening out there. And by the time it becomes big enough for you to act, it'll be too late. Wat hu mer do? Wat hu mer do? Jedi-Tempel? Oh, spannend. Sou Flashbacks. Ass dat erëm Order 66? Déi eenzeg Kéier, wou mer jo elo sou Flashbacks hate war Obi-Wan. Da kucke mer mol weider. Loosse mer eis mol iwwerraschen. Ja, kréien natierlech. Ah, wow, jo! Hang on, kid. Ja. Babu Frik? Sinn se zu zwee? Mega gäil. Oder et ass de Babu Frik und dat wäert déi nämmlecht Rass sinn. Weess een nach net. This is the way. Voilà, do hu mer dach schonn en Datum. Mega! Ah, ech free mech, ech free mech drop. Dat, jo, ech denken, dat gëtt erëm eng Serie, déi ech richteg genéisse wäert. Ah, kuckt iech dat do un, kuckt iech dat do un. Wat, looss eis do eng Kéier zerécksprangen. Na, dat do gëtt nach interessant, wat dat ass. Awer, jo, déi Saachen do. Dat ass einfach mega gäil. Ech freeë mech op esou op esou Momenter. An dat ass dat ass jo Mandalorian. Ech froe mech wat wat mer elo fir also mat deene Flashbacks sinn ech mol gespaant wat do kënnt. Mee Mandalorian huet eis fannen ech bis elo déi bescht Momenter geliwwert. Also d'Optauche vum Grogu wat jo schonn esou Magic Moment um Ufank war, wou ee jo eventuell hätt och kéinte soen, wow ob dat net no hanne lass geet deen elo ze etabléieren. Mee dat huet absolut funktionéiert. Dann Nei Opbaue vun deem Naboo Fighter do, dat war och esou krass, wou en dann duerch déi Schluchte gefuer ass, wou se wou se d'Podracen d'Podrace haten. Dat war och esou gäil. An dann natierlech den Optrëtt vum Luke Skywalker, deen, jo, bombastesch, bombastesch. An jo, ech si gespaant, ech sinn, ech sinn Ech si voller Virfreed, mer méi vun deem Universum kënnen unzekucken an ech hunn och elo erëm Bock, also Andor gëtt emol Zäit, datt ech dat elo fäerdeg kucken, fir datt ech dono mol erëm um neitste Stand sinn an well ech kann dat jo elo net op mech sëtze loossen. Ech ka jo net hei, kuck mol, kuck mol do hannert mech, kann jo net sinn an. Voilà, dann denken ech, da maache mer, wann d'Staffel eraus ass, esou eng Episod zu Episod Bespriechung. Dat ass da mol eng Idee. All Episod, déi kënnt, gëtt dann e klenge Video gemaach. Dat gëtt näischt extra Laanges, mee dat gëtt einfach eng kleng, kleng Bespriechung, wéi mir déi Episod gefall huet. An. Mä dat muss och net alleng sinn. Wann do eng Kéier een sech ubidde wéilt fir mat doriwwer ze diskutéieren, dann ass en häerzlechst invitéiert. An ech denken, dat dat mécht da Sënn. An dann zum Schluss nach eng Kéier eng all allgemeng Bespriechung iwwer all iwwer déi ganz Staffel an dann, jo, dann gëtt dat lëschteg, da gëtt dat gutt. Jo, dann géing ech soen, da war et dat mat dëser Reaction an dann gesi mer eis bei der nächst Kéier erëm, wa mer eis en Trailer ukucken oder bei Filmléift, wee weess. Ok, allez, bis dann!